Bugün 20 Mart haptenin bolsa düşen bükünü basalınıp atırgan Minet Haptengiz Aumetli Uçsun degen tilikler kanatında kürsütuğumuzge Mimanda jetip gelgen Miman menen kürsütuğumuzda devam ettiremiz. Marhamat tanıstırıp ödetuğun bolsaq. Psiholog Janibek Jumamurat Mimanda. Assalamu alaikum Janibek. Aleykum assalam. Assalamu alaikum barchege. Sizde bayram menen kutluqlaymız. Yerte taŋdan studiyamızda körüp turganımız arda quwanışlımız. Kelgi patlar kanday yerte taŋdan? Har daimgidey zor. Şuda jaqsa. Osunday ajayip kelgi ipat asında körsütüwimiz dowam ettiremiz. Ata-analar kelecek iyeleri bolgan perzentin talim tarbiyasında köbrek nelerge diqqat itibar qaratuwu kerek dep oylaysız? Har daim estemiz go. Perzentler bizim kelecegimiz. Bunu halkımızga tüsünüklü boluu üçin apuayı jol menen tüsüntürsem, diqanды köz aldımızga keltiremiz. Ol егін егу үшін өзінің сол атызына дейді ғой. Жақсы итібар береді. Бақ жарату үшін ол бірінші нәубетте сол атызды жақсылап, оған жақсы-жақсы мейвелер егеді. Һәм бірнеше жылдан кейін сол тереклер өз мейвесін береді. Ата-ана да перзентіне тап сондай қылып, жақсы тәлім-тәрбие берсе, келешекте ата-ана өзінің мейвесін алады. Мысалы, біз бақ жарата жақпыз. Бағымызға алманы ектік. 3-4 жылдан кейін ол өзінің мейвесін береді. Бірақ біз сол баққа алманы егіп болып, ерік күтсек, қалай болады? Надырыс болады. Әлбетте, бұл жерде ерік өсіп шықпайды. Перзентімізге де тап сондай жақсы тәлім-тәрбие берсек, келешекте ол өзінің мейвесін береді. Бірақ көп ата-аналар надұрыс тәлім-тәрбие береді, һәм де өзі надұрыс өрнек болады. Бұның нәтижесінде тап жаңағыдай алмай егіп болып ерік күткендей қап болады. Демек, сіз баланың сол қызығушылығына қарап тұрып, тәрбиелеп, сол тарауға, қайсы тарауға қызықса, соған қарап бағдарлап бару керек. Әлбетте. Сананың рауажлануы әрқашан бізді қызықтыратты, Жанымек. Білесіз бе, сол сана хаққында ғап болғанда, сол кішкенелігінен басылап балаларымызды тәрбиялау, олардың санасын рауажландыру, бұл ата-аналарымыз үшін белгілі бір уазипа. Енді сол орында сананы шынықтыру үшін қандай ұсулардан пайдаланған мақұл? Бұны алымлар бірнеше жыл алдын сынап көрген. Инсанның санасында не нәрсе болса, сол инсанның өміріне кіріп келеді. Мысалы, біз балаларға қандай гәп сөздерді айтамыз. Міне, кішкенесінен басылап, баланың санасы таза болады. Ол, яғни фильтр болмайды. Көргенін, есіткенін туырыдан туыры қабыл қылады. Әбуәйі нәрсе, біз балаларға жүгірме, жығылып түсесең, деп айтқанымызда, сана не хаққында есітті? Жығылу хаққында есітті. Хәм ол жығылады. Біз бұл жерде ондай қылып емес, өзіңе қарап жүр. Я болмаса, әстен жүр дегенімізде ол санасына кіреді. Нәтижеде сана оны әстен жүруге. Итермелейді. Әлбетте. Я болмаса, абуайы. Міне, қазір тамашагерлеріміз сол дастурханда отырып, азанғы шайын ішіп отырған болса, кішкене баласына тұрсылап ұстай кесеңді, шайыңды төгіп аласаң дейді. Бұл қандай бұйрық берілді санаға? Шайды төгу хақында. Һәм сол жерде бала шайды төккен уақытында, жаңа айттым ғой, шайыңды төгесең деп. Яқ, бұл жерде кесеңді тұрсылап ұста деп айтылғанда, ол санаға тұрсылап ұстау хақында кіреді, һәм кесені ол тұрсылап ұстайды. Біз бұлардың үстінде бірнеше жылдан бері тәжірибелер өткіздік, һәм де көп адамлардың сондай баласына, һәм атыраптағы адамлардың надұрыс санаға бұйрық беріп атырғанлығының куәсі болғанлығым үшін тайын қолланба істеп шығардық. Мысалы, балаға айтылатұғын сөз басқа, қыз балаға айтылатұғын сөз басқа. Біз тайын қолланба істеп шығардық. Бұл мейірімді қыз. Әрбір ата-ана өзінің перзентінің мейірімді болуын қалайды.
Hem usunun işini tayın kullanmanı istep çıktık. Yani anık sözlerde, gaplerde kırgızgen biz, bunlar balanın sanasına kiredi, hem de neticede bu özünün ömüründe bu nerselerde paydalanadı. Yani de ul bala uşun balalarga, yani yer balalarga atalgan sözlerde terip çıkkamız. Hem usu kullanmalarda balalar istep çıksa, bu balanın sanasına jaygasadı, neticede ömüründe paydalanadı. Şurada jaksı malumatlar berip öttüngiz. Bilemiz, hazır mektep okuşları bahargı demalısqa çıktı. Aynı oların demalısı uaktında balalar demalganı maqulma, yakı olardı kosumşa sabahlar menen bant etkenimiz maqulma. Su orında oların psikologiyasına kanday tasırın görsetedi? Durus sorau. Bu her bir insanın özünün dəvri boladı. Mısalı mektepte sol 3 ay demalısı uaktı beredi, hem her şereklerde demalıs vakti beredi. Niye uşun? Sebebi sana öz vaktinde dem alu kerek. Sonun uşunda bala, oyun balası degen gap bar go. Vaktinde oynau kerek, hem vaktinde talim alu kerek. İlaji bolsa, olardın dem alıp, hem barmağan yerlerine barıp körgeni, bul perzenttin sanasına ülken paydası bar. İşte jaksa. Енді осы жерде бір сұрау туылады. Сіздің сұрауыңыздан келіп шығып, білесіз бе, Жәнібек, көпшілік балаларын кішкенелігінен бастап сол оқудан тыс таялықларға береді. Бұл қай дәрежеде кішкене бала үшін дұрыс? Енді көп сананы қинай бермегені мақұл. Не үшін? Әпуайы нәрсе. Біз азанғы уақыт тамақ жейміз. Яғни асқазан бізге ескерту береді. Болды, мен тойдым. Sana da tap sonday kılıp, informasyalarda kabullaydı, özüne keregin aldı, kalganın kabullay almaydı. Demek, ol ne kılu gerek? Az gana vaqıt dem alıp alu kerek. Şüda, raqsa, rahmet. Ege psikolog sıfatında, erte tañdan halkımızga şüda paydalı mağlumatlarda berip öttüñiz, meyman bolıp kelgeniñiz üşin özimizdiñ minnettarçılığımızı bildiremiz. Mine şunday maşakatlar jumıslaryñızda halk ben eslese tuğun bir jawapkerlik jumıslaryñızda sizge şaşamañ deymiz, küş qayrat tilep qalamız. Rahmet.